Fatime, sağ ol, soñki haberlernen tanış oldıq, nevbetini, ebet, qabul etemiz. Ve endi, sayğılı dostlar, bizim studiyamızğa studiyamızda aytqanımız kibi, musafirimiz buluna. Demek, bizim studiyamızda din ocası Zeynep hanum Bairova buyurdı. Hoş keldiñiz, Zeynep oca. Sağ oluñız. Nasılsıñız? Sağdan keyfiñiz nasıl? Er şey yahşı. Avası güzel, keyfler güzel, elhamdülilâ. Maşallah, ve bilgenimizge köre, sizde böyle tünevin acayip bir şey olıp keçti. Siz böyle qadınlarnen toplanıp bir acayip levhanı böyle taqdim ettiñiz. Nasıl levha, şu aqta tarif etseñiz. Bilgeniñiz kibi, Qırım musulmanları diniy idaresinde Faydalı ilim adında diniy maarif leyhası faal köstermekte. Ve bu leyha çerçivesinde bizler öz talebelerimizniñ, oquğan apaylarımıznıñ çeşit şekilde bilgilerini ölçmektemiz. Bizlerde böyle balalar içün, meselâ, bilgi ölçüv konkursları bar, Altın nesil kibi, edebiyat yarışları bar. Bu sefer bizler ocalarımız ile birlikte bizim qadınlarımız içün de bir yarış keçirmege tüşündik. Ve tünevin, işte, fevralniñ on doquzında bu bütün Qırım boyunca oquğan talebelerimizni, başta öz rayonlarında, ebet, olar öz ğaliplerini qazanıp, er rayon özünden bir temsilci yiberip, bu final konkursta yigirmiden ziyade qadınımız bu yarışta iştirak etti. Ve şunı da qoşmaq kerek ki, bu qadınlarnıñ biz yaş sıñırlamasını qoyğan edik, 35 ve yuqarı olaraq. Ve Allağa şükürler olsun, tünevin eñ büyük iştirakçımız 80 yaşlarına yaqın bir yaşta edi ve o da digerleri kibi bütün derecelerden keçip, suallerge cevap berip, ğalibiyetke doğru yarıştı. Ya mına ğalebeni qazanmaq içün nasıl adımlarnı keçmege kerek ediler? Nasıl yarışlar? Elbette, eñ başta bu bizim talebelerimiz. Olar öz rayonlarında ocalarınden ya ya saylandılar, ya da küçük kene böyle bir yarışnen seçildiler. Ve bu endi final konkursta olar dört derecede aralarında yarıştılar. Birinci derecede, elbette, bu Quran-ı Kerimniñ oqunışı, arapça Qurannıñ oqunışı, hatasız, bütün qaidelerine uyğun ve arap ariflerini doğru telâffuz etüv derecesinde yarıştılar. Ekinci derecede ise olarnı çeşit türlü testler bekley edi, islâm ahlâqı olsun, iman esasları, ibadet olsun. Üçünci derecede olar bizim atalar sözlerimiz, qırımtatar adetleri mevzusı boyunca öz bilgilerini kösterdiler ve eñ soñunda da peyğamberler tarihı bilgisini bizlerge numayış ettiler. Ve ğalebe qazanğan insan taqdirlendi ve umumen kelecekte nasıl böyle daa bir planlarıñız bar? Bu yarış aslında ğalibiyetten ziyade bizim qadınlarımıznıñ künlük ayatlarında güzel bir merasim teşkil etmek ve men eminim ki, elliden ziyade, 60, 70, 80 yaşındaki bir qadın içün bu yaşta böyle bir küçlerini sınaması onıñ ruhuna, onıñ keyfine müsbet duyğular qoşqanına inanam. Onıñ içün, inşallah, ebet, bizim ğaliplerimiz müftiyatımız tarafından degerli ediyelernen taqdirlendiler. Para ediyesi oldı, onıñ yanında er, er bir iştirakçı güzel bir namazlıq kibi ediyeler aldı. Amma bu kibi yarışlarnı qadınlarımıznıñ ayatında çoqlaştırmamız kerek. Bu em psihologiya tarafından olarnı küçlü, daa müsbet, daa keyfli is ettire, em başqa insanlar içün de bir nümüne ola. Mına bizim yaşımızdaki hanımlar şu Quran oquyışını, namaz qılmasını ögrenmelerinde çeşit türlü manialar körseler de, bu 80 yaşındaki qartanaynıñ çıqıp Qurannı hatasız oquması, bütün diniy bilgilerde ğayet güzel neticeler köstermesi yaş nesilge de bir ibret olmasına inanamız. Onıñ içün, inşallah, büyük. Küçük, yaşlı, genç demeden, bütün yaş tabaqalarına bu kibi merasimlerni teşkil etmek müftiyatımıznıñ bir vazifesi olaraq köremiz, inşallah. Sağ oluñız. Ya mına jüri azaları arasında kim edi? Bizde kene de bugün diniy idaremizde altmıştan ziyade qadın ocalarımız faaliyet köstere. Bu ocalarımıznıñ arasında 20 yıl endi Qırımda hızmet etken, din ocalığını yapqan qıymetli ocalarımız bardır. Ve olar tünevin bu jüri olmaq vazifesini becerdiler. Em Yarışta iştirak etken talebelerni seyir ettiler, em böylece olarğa qıymet kestiler. Ayrıca olarğa bu yerden de ayrıca teşekkürlerimizni bildirmek istermiz. Evet. Ya mına iştirakçiler arasında nasıl teessuratlar bar edi? İştirakçiler öz tüşüncelerinen siznen paylaştılar? Elbette, eñ başta bizler böyle bir, asıl böyle bir yarışnı keçirmek bizim hanımlarımızdan teklif keldi, bunı da aytmaq kerek. Balalar içün bar, gençler içün bar, bizler içün de olsun diye. Biz de, elbette ki, bunı qabul ettik. Amma qabul etken soñ ve endi teşkiliy suallerni çezmege başlağanımız vaqıt, bir çoğunda bir qorqu peyda oldı, eyecan peyda oldı, kimisiniñ davleniyasınen bağlı sebepler kösterip, biraz artqa adım atmaq istegenler oldı. Amma o yerge kelgen soñ, baqın, o yerde em Razdolnıy rayonından bar edi, em Perekop, em Çernomorskaya, em Sudaq, em Canköy, Qırım'ın er köşesinden olar özleriniñ yaşdaşlarını kördiler ve bu yaşdaşlarınen birazçıq daa öz bilgilerini qıyas ettiler. Pek acayip bir müit aslında o yerde üküm ete edi. Bir yerde yarışçılarımız, o bir tarafta er kes özüniñ destekçilerinen keldi ve men böyle bir acayip manzarağa da rast keldim. Bitası yarışa ve mına siziñ yaşıñızda eki tane torunı bitasını seyir etmege keldiler ve bitasınıñ bu qadar bilgili, bu qadar atik olğanını olar birinci kere köre ediler. Özleri de suqlandılar, dediler ki, azçıq bizler de şimdi bu yerde utandıq. Çünki bizde, bitamızda olğan cesaret bizlerde şimdi yoq. Ve asıl yarıştan soñ bütün iştirakçilerimiz, bütün seyircilerimiz acayip müsbet bir iklim içinde olğanlarını ve kelecekte bütün, bu sefer seyirci olğanlar da çoqusı endi özüni iştirakçi olaraq köreceklerini bizlerge ifade ettiler. Men bellesem, hatırlarında güzel bir kün olaraq qalacaqtır. Maşallah, ve bu faydalı ilim böyle inkişafını aytsaq, ve sizde çoq böyle başqa tedbirler de olıp keçe. Yarın böyle til ve dünyaviy tiller künü olaraq sizde böyle müftiyat tarafından qırımtatar dersleri de berile. Şu aqta bizim böyle teleseyircilerimizge aytsañız, nasıl kün, böyle nasıl künde bizim ocalarımız ve bizim talebelerimiz anda toplanalar? Müfti beyimizniñ ayrıca emiyet köstergen bir ketişat, bu bizim tilimizniñ canlanmasıdır. Onıñ içün bizim dergilerimiz olsun, jurnallarımız olsun, gazetalarımız olsun, yayınlarımız olsun, olar printsipial olaraq qırımtatar tilinde keçirile. Ve Faydalı ilim leyhasında da keçirilgen dersler 90% elimizden kelgeni qadar bizler ana tilinde keçirmege ğayret etemiz. Amma bundan da ğayrı, ebet, kurs olaraq da tilimizni inkişaf ettirmek maqsadınen diniy idaremizde aftada üç kün qırımtatar tili kursları keçmekte. Bunı mutlaq idaremizge telefon açıp ögrenmek mümkün. Bizim saytlarımızda devamlı onıñ telefon numaraları kösterile. Ayrıca Faydalı ilimniñ özüniñ esas binasında da qırımtatar tili kursları balalar içün keçirile ve bu yerde tek qırımtatar balaçıqları degil de, başqa millet vekilleri de qırımtatar tilini ögrene ve er kes öz issesini bu yol içün, bu yüce ğaye içün qoşa. Onıñ içün biz de, elbette, artta qalmamaq kerekmiz. Öz Ailemizden başlap, bulunğanımız er bir müitte bu ğayege doğru adımlar atmaq bizim niyetimiz, inşallah. Men kene de yarışqa qaytmağa isteyim. Mına siz aytqan ediñiz, iştirakçilerniñ yaşı farqlana edi. Gençler de, 80 yaşındaki bitayçıq da oldı. Ya mına siziñ içün böyle iştirakçilerni toplamaq nasıl sizde duyğularıñız doğura? Ğurur duyğusı barmı? Kerçekten, bu inanılmaz bir quvanç duyğusı, çünki biz eki yıl evelsine baqamız, neden biz başlağan edik ve 2014 senesine qadar kerçekten bizde bar edi diniy maarif, bar edi, lâkin biraz halqtan da kelgen initsiativa az edi, çünki biz talebelerimizni ev-ev dolaşıp davet ete edik Quran ögrenmesi içün. Amma Allah bizlerge yolumıznı açtı, halqımıznıñ yüreklerini açtı, elhamdülilâh, 2014 yılından soñ bizde böyle acayip bir bum başladı. Köylerden, qasabalardan teklifler yağdı diniy idaremizge, bizler de bir oca isteymiz, bizlerge de birisini bulun. Ve Allağa şükürler olsun ki, bizim Büyüklerimiz bizge bu yerde destekçi oldılar. Ep kesni Diniy idareniñ qanatı tübünde toplamağa imkânlar bizlerge berildi. Ve şimdi, bugünde-bugün, Allağa şükürler olsun, böyle bir problema iç yoqtır. İnsanlar özleri öz isteklerinen dinini ögreneler. Atta ki, baqın, bu böyle güzel merasimlerge çevirile. Ve bütün bu işniñ Esasında olıp da, meyvasını körgen bir insan nasıl bir duyğu is eter? Bu duyğunı söznen ifade etmek aslında pek zordur. Asıl bu ketişatta da nesiller arasındaki bağnı körmek de ayrı bir sevinç. Mına bizde mart ayında on ve on beş yaştaki balalar yarışacaq. Bizim yaşımızdaki nesil o yerde ocalığın organizatorlığını yapacaq ve büyüklerimiz Bu kibi yarışlarda da iştirak etecek, yani halqnıñ nesil-nesil olaraq bir zıncır kibi bir-birine bağlanıp öz adetlerini, öz qıymetlerini bir-birine aqtarğanına şaat olamız. Men bellesem, bu zamannen tarihiy bir vaqialar olıp menim defterime kirecek, inşallah, ve bütün Qırım musulmanlarınıñ da ömründe emiyetli adımlar olaraq körülecek, dep inanam. Çoq sağ oluñız. Böyle tedbirler tek Aqmescitte keçirilemi ya başqa qasabalarda barıp böyle Tamam, bu şeyler? sualni qoymaq istedim. Mutlaqa biz tek Aqmescitte öz faaliyetimizni devam ettirmeymiz. Çünki Qırım er tarafı bizim Vatanımızdır, er yerde bizim vatandaşlarımız yaşay. Er kesniñ aqqı bardır bu İslâm dinini ögrenmege. Onıñ içün bu 60 tane din ocamız, olar Qırımnıñ er bir rayonında, er bir qasabasında ders bere, yani ilim ocaqları er bir regionımızda bar, demek isteyim. Onıñ içün olarnıñ içinden saylanıp kelgen talebelerimiz de zaten Qırımnıñ bir avuç er taraftan kelgen halqı olaraq köremiz. Demek, endi añladıq, üç yıl devamında teşkilâtıñız çalışa ve bir çoq deñişmeler de oldı, bir çoq meraqlı tedbirler, merasimler keçirildi. Ve kelecekte planlarıñız, böyle umumen alsaq, nasıl olacaq? Ögümizde güzel baar ve yaz ayları yaqınlaşa, sabırsızlıqnen epimiz endi bunı bekleymiz. Mutlaqa bu aylarda da bizim er ay belli bir proyektimiz bar. Meselâ, bulardan eñ yaqında olacağı, bu martnıñ birinde bizim bütün ocalarımız öz metodik çalışmalarını Diniy idaremizde taqdim etecekler ve aralarında endi ocaların ğalipleri saylanacaq. Martnıñ soñunda da Altın nesil bütün Qırım yarışınıñ balalar içün yarı finalı ötkerilecek. Aprel ayında da bizim edebiyat yarışımız keçecek. Mayıs ayında da bizim Aile mektebi leyhamız çalışmağa başlaycaq. Yani, men bellesem, biz daa sıqça bu yerde Ebet, planlarımız büyük. Demek, kelecekte bir çoq merasimler ötkerilecek. Elhamdülillah. Ve, elbette, biz de ümüt etemiz ki, iştirakçilerniñ sayısı da ep artacaq. Amin. İnşallah. Sağ oluñız. Ve, Zeynep oca, er bizim vatandaşımız bu künni qarşıladı. Şu sebepten siziñ böyle yañı künge fikirleriñiz ve oña tilekleriñizni bildirseñiz, pek quvanacaqmız. İnsan is etkenini aytsa, tesirli ola, deyler. Onıñ içün men bütün seyircilerimizge müsbet olmaqnı, ayatnı Allahtan bir nimet olaraq körmekni, er bir daqqadan şükür etip, keyif almaqnı ve bütün etrafımızdaki insanlarğa sıcaqlıq, yaqınlıq, bahtlıq issi. Bermemizni Allahtan tiler edim, inşallah. Çoq sağ oluñız, Zeynep oca, yapqanlarıñız, yapqan işleriñiz de içün çoq sağ oluñız ve er bir işiñizde Allah yardımcı olsun Allah razı sizge. olsun cümlemizge. Ebet, sayğılı dostlar, biz ise hatırlatamız, musafirlikte bizde canlı, canlı efirimizde din ocası Zeynep hanım Bairova bulundı ve böyle güzel yarışlar aqqında laf yürsettik. Ve endi bildik de, kelecekte baar mevsimi kelgeninen daa bir çoq merasimler bizde ötkerilecek. Yarışlarda ğalipler ola bile, ğaliplerni er vaqıt taqdirlemek ve olarnıñ güzel keyfi özüniñ yapqan işinen bağlıdır. Demek, aziz teleseyircilerimiz, yazıñız, inkişaf etiñiz ve Qırım musulmanlar diniy idaresine barıp özüñizniñ til bilgileriñizni, din bilgileriñizni aşıra bilesiñiz. Tek inkişaf etiñiz, şu sebepten biz sizge güzel keyfni bermege tırışamız ve bizim nağmemiz siz içün. Buyurıñız.